Governu liuhusi Ministériu Interiór sei prepara meius ne'ebé di'ak ba Unidade Polísia Marítima, nune'e bele hasoru situasaun ameasa ne'ebé sofistikadu iha futuru. Ministru Interiór Francisco da Costa hato'o asuntu ne'e iha selebrasaun ezisténsia Unidade Polísia Marítima UPM ba dala 22, tersa-feira, loron 27 fulan Maiu, tinan 2025, iha Lecidere, Dili. Governu sei prepara meius di'ak liután ba UPM, atu oinsá mak bele ultrapasa bainhira hasoru ameasa ne'ebé sofistikadu, tanba dala barak ita la prepara didi'ak sira, no la investe ba sira, mak ameasa ne'ebé sofistikadu liu. Ha'u bá ko'alia katak, sei la ko'alia barak ba sira, mas ha'u ko'alia de'it katak governu sei investe, sei diskute ho sira kona-ba meius ne'ebé mak governu tenke tau para atu bele prepara sira didi'ak para atu ultrapasa, atu bele hasoru ameasa ne'ebé sofistikadu. Entaun, tenke prepara didi'ak sira. Dala barak, se ita la prepara sira didi'ak, ita la investe ba iha sira, maka ameasa ne'ebé mai sofistikadu liu, dala barak sira la konsege responde. Mas ita tenke prepara sira. Tanba ne'e investimentu ba sira ne'e importante tebes. I ita komesa hahú, agora ita hahú ona, depois de promosaun hotu ita hahú ona. Katak iha 2025, 26, 27 ita hahú investe, halo investimentu estratéjiku ba iha Unidade Polísia Marítima. Primeiru, mana, ita investe rekursus umanus, ita formasaun ne'ebé mak di'ak. Ne'e primeiru. Segundu, ekipamentus. Ekipamentus ne'ebé mak tenke tau para ne'ebé bele fasilita sira hodi hala'o sira-nia servisu di'ak. Hanesan ohin sira temi kona-ba radar, kona-ba buat seluk, radar, ho buat seluk. I terseiru, hanesan ita transporte marítimu, hanesan ró, lanxa rápidas. Ne'e tenke investe ba sira para atu bele sira halo patrullamentu iha áreas kosteiras sira. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e maka ita komesa tau faze por faze. Mas ita, governu agora ita tau komesa husi 26, 27, 28 ne'e, ne'e anu de investimentu ba Unidade Polísia Marítima. I tenke, para ita rezolve iha infraestruturas. Ita hanoin hela atu ida-ne'e, baris sira kuartél, mas fatin hodi bele halo formasaun, fatin hanesan kuartél ida boot ne'e, ne'e ita tenke buka fali fatin ida para investe, tau, tenke harii mós portu ida ne'ebé maka apropriadu. La'ós portu, mas ita bolu dehan fatin ne'ebé maka ró sira-ne'e bele, ró ne'ebé aban ita hola bele tau, i fatin estratéjiku para atu bele halo patrullamentu, ou atu bele prepara an kuandu iha buat ruma sira tenke bá atu responde. Ida-ne'e mak. I hola, ita sei diskute, tanba agora ne'e diskusaun ida. Diskusaun ho Ministériu Defeza kona-ba oinsá ita hola, tanba ita haree katak ita-nia nasaun ne'e ki'ik, ita-nia kondisaun finanseiras hotu, ita bele hola ró ida ne'ebé maka bele uza hamutuk entre Polísia Marítima ho Forsa F-FDTL iha ne'ebá, Komunidade Navál, bele. Ne'ebé agora iha diskusaun hela hodi haree ida-ne'e hotu. Mas kona-ba lanxa ita tenke tau nafatin. Tanba sira-ne'e haree liu ba kestaun de oinsá atu prevene krimes, krimes ne'e importante liu. 12 milhas mai kraik ne'e, ne'e jurisdisaun PNTL nian, Unidade Polísia Marítima, entaun sira tenke kria kondisaun ba sira para halo patrullamentu iha área sira-ne'e. Enkuantu Komandante Jerál em substituisaun, Segundu Komandante Jerál Komisáriu Pedro Belo hateten, PNTL nu'udar forsa seguransa iha nasaun RDTL, ne'ebé konsagra ona iha Konstituisaun RDTL, artigu 1447 katak, polísia sei defende legalidade demokrátiku no garantia sidadaun sira-nia integridade interna. No sira labele tama iha partidu polítiku, tanba seguransa nasionál sai hanesan razaun fundamentu ba ezisténsia PNTL no aniversáriu UPM ba dala 22 ne'e, ho tema vijilánsia no aprosimasaun, hodi prevene no kombate aktu ilísitus iha zona kosteira. Polísia Nasionál Timor-Leste nu'udar forsa seguransa iha nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ne'ebé konsagra ona iha Konstituisaun RDTL, artigu 147, katak polísia sei defende legalidade demokrátiku no garante sidadaun sira-nia seguransa interna, maibé sira labele iha apartidária polítiku. Tanba ne'e, seguransa nasionál sai hanesan razaun fundamentu ba ezisténsia instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, ho ninia atribuisaun, instituisaun, atribuisaun, podér no devér atu asegura de protesaun sidadaun sira-nian, no halo prevensaun ba krime, no manutensaun orden públika, garante vijilánsia, monitorizasaun no fiskalizasaun fronteiras terrestre, marítima no área sira seluk hodi kontrola movimentu ema no sasán. Polísia Nasionál Timor-Leste iha ninia funsionamentu instituisaun ierarkikamente eziste unidade espesializadas, mak hanesan Unidade Polísia Marítima. Haktuir Lei Orgániku da Polísia Nasionál Timor-Leste, Dekretu-Lei númeru 34/2024, iha artigu 54, ho misaun espesífiku, mak hanesan asegura de vijilánsia, patrullamentu, intervensaun no fiskalizasaun da zona kosteira, hotu-hotu iha ambiente prevensaun no kombate kriminalidade. Ohin loron ida-ne'e, ita hotu asiste iha serimónia aniversáriu Unidade Polísia Marítima ba dala 22, ho tema Vijilánsia i aproximasaun hodi prevene no kombate aktu ilísitus iha zona kosteira. Kabeba nia papél, hanesan ne'ebé esklarese ona iha parágrafu antes, katak Timor-Leste nu'udar Estadu marítima soberanu, iha responsabilidade hodi fornese seguransa iha tasi laran no kontinua aproxima iha parte integradu sira iha sistema autoridade marítima nian, ne'ebé estabelese ona espesifikamente atu fó patrullamentu, vijilánsia no monitorizasaun área tasi-ibun no tasi sira Estadu nian, atu prevene no kombate aktu ilísitu sira hanesan tráfiku droga, tráfiku umanu, terrorizmu, tráfiku armas, peska ilegais, kontrabandu, imigrasaun klandestina, kombate kriminalidade organizadu transnasionál, no mós poluisaun marítima. Enkuantu Komandante UPM, Superintendente Polísia Eugênio Pereira, iha nia diskursu dehan, Polísia Marítima ezerse ninia responsabilidade ho misaun espesífiku, bazeia ba dekretu-lei ne'ebé iha, atu asegura vijilánsia, halo patrullamentu, interasaun, fiskalizasaun iha área kosteira. Kontinua reorganiza efetivus PNTL ne'ebé iha momentu ne'ebá hetan ona kolokasaun iha Unidade Polísia Marítima. I ita hotu konsiente katak prosesu dezenvolvimentu la la'o ho másimu tanba kauza husi situasaun krize polítika iha tinan 2006, ne'ebé afeta mós ba iha instituisaun PNTL. Iha tinan 2007, kuartu governu konstitusionál, depois hetan mandatu lejítimu i hahú ninia polítika, liuhusi Sua Exelénsia Ministru Interiór rasik, iha kuartu governu konstitusionál, asume responsabilidade hanesan Sekretáriu Estadu Seguransa. Ho nia programa prinsipál ida mak hanesan reestruturasaun i fortalesimentu ba iha Forsa Polísia Timor-Leste nian. Atualmente, Unidade Polísia Marítima ezerse ninia responsabilidade ho nia misaun espesífiku, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 34, Orgánika PNTL. Asegura i vijilánsia, halo patrullamentu i interasaun i fiskalizasaun iha orla kosteira. I mós konsidera hanesan ba iha fatin ka espasu domíniu públiku marítimu ninian. Iha ninia ámbitu prevensaun i kombate kriminál i aktu sira mais ilísitu. Relasiona ho ninia legalidade ne'ebé mensiona, refleta ba iha probabilidade husi poténsias ba iha risku no ameasas iha ita-nia zona marítima, ne'ebé ho ninia zona ekonómika eskluziva ne'ebé luan no riku ho rekursus naturais, ho biodiversidade hanesan poténsia ba iha dezenvolvimentu ne'ebé sustentável. No entantu, ita la iha dúvida, husi rikeza sira ne'ebé ita iha, sei atrai mós ninia risku sira mak hanesan tuirmai: peskas ilegál, deskontrola ba iha esplorasaun no rekursu sira ne'ebé mensiona, konflitus territoriais ka orsida iha ninia zona fronteira marítima ho país Indonézia ne'ebé mak definitivu, mudansa klimátika, poluisaun mariñu, i falta husi ita-nia kapasidade ba iha monitorizasaun i fiskalizasaun ne'ebé efikás. Iha mós poténsias ba iha atividades ilísitus ne'ebé mak sei kontinua akontese iha ita-nia zona kosteira, mak hanesan peskas ilegais ke uza materiál esplozivu ou venenu, ou peskas com dinamite, halo peskas iha área protejida ne'ebé konsidera hanesan zona produsaun. Uza materiál peskas ne'ebé la merese atu halo peskas. Uza ró husi nasaun viziñu, halo atividades ilegál ou tama ilegalmente mai iha zona territóriu tasi Timor-Leste nian. Destruisaun ka estraga ita-nia ekosistema iha área kosteira. Tesi no sunu ai-parapak ka ai-mangis. halo estrasaun ou esplorasaun ba iha rekursus naturais hanesan korál ka ahu-ruin, hodi halo konsesaun ou halo atividades komérsiu minerasaun iha área ne'ebé proibidu. Poluisaun mariñu, sei iha barku ka ró lokál ne'ebé fakar óleu fo'er iha mina-rai iha kosteira, iha área kosteira ninian. Liuliu ba ró lokál sira ne'ebé hala'o atividades kontrabandu hodi tula kombustivel ka mina-rai ne'ebé ke tama iha ita-nia territóriu. Hanesan ita hotu hatene, nonu governu konstitusionál kontinua hatudu ninia komitmentu polítika ba iha prosesu dezenvolvimentu ninian. I governu Timor-Leste hahú daudaun prosesu ba iha konstrusaun infraestrutura ba iha kabu submarinu, hodi mellora ninia konetividade globál i mós konetividade jerál iha futuru. Relasiona ho situasaun ida-ne'e mós, iha ninia probabilidade ba iha riskus ka ameasa ne'ebé kauza husi atividades ema ninian, mak hanesan peskas ho maneira arrastu ou ankorajen ba iha naviu, halo atividades obra ou servisu iha zona marítima, por asidente bele ko'a kabu. Partisipa iha serimónia aniversáriu UPM ba dala 22 ne'e, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, reprezentante Komandu F-FDTL, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, eis-Vise-Ministru Interiór, Komandante Komponente Navál, família ASP-NTL, inklui konvidadu sira seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.